fogata? No hay fogata. ¿Alguien me llama? Pero si nadie te ha llamado. Sí, es cierto, nadie te ha llamado. De verdad, nadie me ha llamado. Es que nadie me respeta. ¿De verdad no me han llamado? No. ¿Por qué? Porque no te hemos hablado. Porque no necesitamos ayuda. Es que nadie me quiere ayudar. Nadie quiere de mi ayuda. Vale. ¡Pierdo! ¡Ah! ¡Mi oreja! ¡No! ¡Amigo! ¡Ah! ¿Qué ha sido eso? ¿Quién ha dicho eso? Bueno, me voy. ¡Yahoo! Vamos, tengo que subir. Bien, subí. Un billete. No llego. Ya lo pesqué. Un billete. Oh, sí. $400. Wow. Lo voy a guardar. Wow, moneda. Plastilina. Juguetes. Y más juguetes. Voy a robarle. Chafa. Mejor no. Ellos tienen cosas chafas. Hay que matarlos. Oh no, me pegué. No, mejor huyo. Ay no, aquí acaba el video. No puedo aguantar más grabar. Ay, adiós. Tiriririririri, tiriririririri.